unboxing paketan baru. Kita coba lihat isinya. Kemasannya kurang apa ya? Oh, ini bonusnya kalau ya. Ini segel. Kita lihat ininya di segel apa enggak. Oh, ini masih segel ya. Coba kita lihat apa isinya. Oh, gorengan. Oh, masih segel. Kerut atau kerut? Double cuy. Mana ini? Tuh. Oh, ini showcase bawaannya. Showcase bawaan ini. Ini showcase gratisan. Sebulan enggak? Mantap. Kirana ya naon wae teh. Ini bos. PF11. Coba isinya. Biasanya Oppo pasti ada gratis headset. Headset. Dapat headset juga. Misalnya 0,6. 5 volt. 0,6 ampere. Mantap. Ternyata kemang goyang. Coba nyalain. Indonesia mana? Ini bahasa Indonesia. Mati dulu. Mati dulu. Udah password. Masa nih layar kunci ya?
lewati lewati. lewati Tambah sedikit kiri. lewati we Tambah lah. Ini perlu. Lepakan karena sensor cina balikeun tadinya tempel. Bolapaknya Ganti ya. ya ntar siapa Lewati. Tambah belakang mulai masuk. Tipe apa nih? Tab 11. ram Tentang ponsel. Model terserah bagi prosesor RAM 4 GB. Ramnas berapa itu cok 43. 4 sebuah atuh Baik. Sudah.